Кустук оҕо театрын төрүттээччитэ Матрена Вырдылина суруйбут сценарийынан режиссер Татьяна Захарова туруорда. Михаил Ефимович оҕо сааһын сырдатар испиктээххэ Ытык Күөл араас оскуолаларыттан барыта сүүстэн тахса оҕо кыттыыны ылла. Оҕолор сыанаҕа тутта-хапта сылдьаллара, саҥалара-иҥэлэрэ көрөөччүлэри астыннарда. Ордук ити үөрэнээччим Слепцова Олеся председатель оруолун ордук сөбүлээтим уонна Николаев сүрүн оруоллары. Хас билэтим манна одноклассниктарбын көрө кэлбитим уонна ичи кыракый Мишаны сөбүлээтим. Шубата коньото уонна астынным. Кустук театрга оҕолорбут уже төрдүс А класстара икки сылын сылдьаллар. Үрдээн хаҥарарга үөрэннилэр, сыана таххарга үөрэннилэр, активнай да буоллулар. Бу испиктээххэ үгүс оҕо бастакытын сыанаҕа тахсан холонно. Оҕолор долгуйдаллар да сүрдээх истиҥник оруолларын толордулар. Михаил Ефимович оҕо эрдэҕинээҕитин оонньуур Ярик Белолюбскайы уонна Вадим Габышевы көрөөччүлэр астына бэлиэтээтилэр. Кылаабынай оруолбар Ярикка олуһун диэн махтанабын. Яригы статус нөҥүө көрөн бараммын, «Ой, миэхэ наадалаах оҕо сылдьар эбит, дьүһүнэн аһаа майгынныыр, сырдык, бэйэтэ мэник-тэник дьүһүннээх эрээри дьоһуннаах диэммин. Аха. Кинини көрөммүн, ийэтигэр убаннааммын дьэ буоҕаламмын, просто кыттаҕын диэммин. Долгуйбутум, бастакы оонньуу буоламмын. Оттон үчүгэй дьаһаныы маны конньуур. Кини олоҕун туһунан, тугун, хайдах олорбутун, оҕо сааһын билэбит, хайыыбыт. Атыттар көрөн билэллэр, эмиэ үөрэнэллэр. Үчүгэй дьаһаныы. Тоҕо эйигин таллыларый боруол? Оттон майгынныыр диэн Бааһана иҥнин хайдах да. Бу курдук Матрена Вырдылина саҕалаабыт үлэтэ күн бүгүн кэҥээн кэнчээри ыччаппыт үүнэр-сайдар. Көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн испиктээҕи өссө хатылыахтаахтар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.